Mae'n braf. Mae'n oer. Mae'n fendigedig. Mae'n ofnadwy. Ydy. Sut mae? Sut mae'r? Sut mae'r teulu? Sut mae gwaith? Sut mae'r dosbarth Cymraeg? Pryd mae? Pryd mae'r? Pryd mae'r bus yn mynd? Pryd mae Coronation Street? Un o'r gloch, 2 o'r gloch, 3 o'r gloch, 4 o'r gloch, 5 o'r gloch, 6 o'r gloch. 7 o'r gloch, 8 o'r gloch, 9 o'r gloch, 10 o'r gloch, 11 o'r gloch, 12 o'r gloch. Created using Powtoon.